Sore ini kita hunting lagi ya bosku. Kita hunting dekat rumah ya. Ini sudah sore. Rencananya kita mau berburu ruak-ruak pakai spiker, pancing pakai spiker bosku. Kita hunting bersama penerus bosku. Jadi spotnya itu di tambak empang. Ini empang belakang ini bosku. Oke. Jadi sebelum nyonggong bosku, kita mau keliling-keliling dulu. Seperti ada poin. Kita jalan dulu, baru kita nyonggong. Ya bosku, mantap. Mudah-mudahan kita dapat poin. Oke bosku. Buat goreng. Belibis bosku.